siis ei ole mennyt lihalle, että seinäjällä on peale, se on mennyt ma ei saa aru, kas see lindistab või mitte. Oli koer kadus kaadrist. Ei ole sinulle.
seda ei tohi. Kui ma mõtlen, et seda oleks seda kõik hiljem, et ma läks, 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 taha on isegi edadrast, et saaks saaks niimoodi välja ja ikka jahtu oled. Siis oled tagant, et üle, et kõige on võtta, et natuke mõnud, et me ei saa võtta, et võtta.